Mina, olles nüüd ametlikult Karvane Lilleküla rebane. Mina, olles nüüd ametlikult Karvane Lilleküla rebane. Ning veel väidetavalt täie mõistuse juures. Ning veel väidetavalt täie mõistuse juures. Tõotan. Tõotan. Tahtlikult mitte levitada kirpe. Tahtlikult mitte levitada kirpe. Mitte nakatada teisi marutaudiga. Mitte nakatada teisi marutaudiga. Mitte märgistada igat Lilleküla nurka. Mitte märgistada igat Lilleküla nurka. Mitte alluda oma jooksuajad tungidele avalikes kohtades. Mitte alluda oma jooksuajad tungidele avalikes kohtades. Luban igal ajal. Luban igal ajal. Loodada kohad diivanil. Loodada kohad diivanil. Või söögi järjekorras. Või söögi järjekorras. Oma. Oma. Fantastilistele. Fantastilistele. Vaimustavatele. Vaimustavatele. Tuhat korda lahedamatele abiturientidele. Tuhat korda lahedamatele abiturientidele. Puhveti järjekorras maksan alati. Puhveti järjekorras maksan alati. Ka abiturientidele, abiturientide ja õpetajate eest. Ka abiturientide ja õpetajate eest. Luban kanda kaasast kõiki. Luban kaasast kõiki. Vaja minevaid kooli asju. Vaja minevaid kooli asju. Ka oma pinginaabri jaoks. Ka oma pinginaabri jaoks. Klassis olles. Klassis olles. Teen oma parima. Teen oma parima. Et eritada võimalikult vähe. Et eritada võimalikult vähe. Ebameeldivaid aroome. Ebameeldivaid aroome. Ning taltsutada. Ning taltsutada. Oma aina kasvavad lobapidamatust. Oma aina kasvavad lobapidamatust. Vannun. Vannun. Et olen kuulekas. Et olen kuulekas. Oma õpetajatele. Oma õpetajatele. Ja abiturientidele. Ja abiturientidele. Ning nende soovide. Ning nende soovide. Ja käskude. Ja käskude. Suhtes olen alandlik. Suhtes olen alandlik. Ning kooli territooriumil. Ning kooli territooriumil. Kui ka väljaspool. Kui ka väljaspool. Matemaatika õpetajale luban. Matemaatika õpetajale luban. Et minu vastustel on alati kaks joont all. Et minu vastustel on alati kaks joont all. Ning minu murrujoon on alati. Ning minu murrujoon on alati. Võrdusmärgiga kohakuti. Võrdusmärgiga kohakuti. Ajale õpetajale luban. Ajal õpetajale luban. Et loen iga päev postimeest. Et loen iga päev postimeest. Ei unusta ühtegi aasta arvu. Ei unusta ühtegi aasta arvu. Ega mainitud nime. Ega mainitud nime. Kunsti õpetajale luban. Kunsti õpetajale luban. Et minu kujutlusvõime. Et minu kujutlusvõime. Ei piirdu ainult südamete ja lillekestega. Ei piirdu ainult südamete ja lillekestega. Geograafia õpetajale luban. Geograafia õpetajale luban. Et jään une pealt. Et jään une pealt. Kus asub Pandersenil pegoon? Kus asub Pandersenil pegoon? Bioloogia õpetajale luban. Bioloogia õpetajale luban. Et olen tänulik. Et olen tänulik. Iga valik vastustega arvestustöö eest. Iga valik vastustega arvestustöö eest. Füüsika õpetajale luban. Füüsika õpetajale luban. Et tuletan talle kohe meelde. Et tuletan talle kohe meelde. Kui ta jälle sama juttu räägib. Kui ta jälle sama juttu räägib. Inglise keele õpetajale luban. Inglise keele õpetajale luban. Et teenin kõik võimalikud punktid. Et teenin kõik võimalikud punktid. Et saaksin kohtuda presidendiga. Et saaksin kohtuda presidendiga. Direktorile luban. Direktorile luban. Et ei rikku. Et ei rikku. Ja ei luba ka teistel. Ja ei luba ka teistel. Rikkuda tema kunstmuru. Rikkuda tema kunstmuru. Mina. Mina. Tallinna Lilleküla gümnaasiumi rebane. Tallinna Lilleküla gümnaasiumi rebane. Kannan oma tiitli tuhkusega. Kannan oma tiitli tuhkusega. Kuni dementsus võtab mälu. Kuni dementsus võtab mu mälu. Antud lubaduste mitte täitmisel. Antud lubaduste mitte täitmisel. Olgu ma igaveseks. Olgu ma igaveseks.
Lukustatud. Lukustatud. Kooli. Kooli. Garderoobi. Garderoobi. Kohutavate. Kohutavate. Õudusõnanägudega. Õudusõnanägudega. Tere tulemast.